Nyob zoo nrog rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj mus pab tus phooj ywg ntawm no, nws rhais nws lub tsev na, nws lub tsev nyob rau saum qhov siab siab saum no ces peb yuav muab tshais coj los mus rau hauv qab no thiab yuav muab txo kom qes no na. Tam sim no sawv daws tab tom muab cov ntoo no coj los tib cov taws ncej no yuav xaub lub tsev los mus na. Maiv los tab tom siv zog khawb li uas nej pom ntawm no na. Rau qhov hnub no peb yuav tuaj ua ob lub tsev. Tej nyuag lauj kaub tais diav pam vov chaw pua ces muab sau tag nrho los rau pem tsag av ntawm no na. Tus hnav lub tsho dub ncig yeev ntawm no ces yog tus tswv tsev na. Peb tuaj mus ua tus no lub tsev na. Tam sim no ces tab tom siv zog rub daim av mas hnyav tiag tiag li na. Tseem yuav muab pav txhwb los khawb na, khawb yuav xaub lub tsev los mus na. Tib neeg mas qw ntsug nroo xwb, lub tsev mas thaj duav tag li lawm rau qhov tias qhov nruab nrab no qes na, qhov nruab nrab no qes ces ob tog siab ces ua rau lub tsev yuav xav los duav lauj, neeg coob heev na. Tab sis mas hnyav tag zog li haj yog swb nqis hav xwb, yog tias tsaws mas tsaws tsis tau na. Ob tug nyuag dai daub li nej pom ntawm no na. Cov coob ces nyob sab nrad thawb los mus na. Tam sim no tab tom siv zog laub los mus rau nram qhov nqis hav zog lauj. Ib zog ib zog li uas nej pom ntawm no, hnyav tiag tiag li na, tsev tsa thiab mas hnyav tiag tiag li. Tej nyuag ncej los tseem yog cov ncej loj loj thiab mas hnyav heev na. Los txog ntua rau nram qhov tiaj lauj. Hnyav heev na, tib neeg mas qw ntsug nroo xwb na os. Tseem yuav nyom lub taws ncej no me ntsis xiab me ntsis thiab na, rau qhov tias lub taws ncej los mus noj av lawm na. Cov neeg nyob sab nram no coob npaum li no, tab sis mas hnyav tag zog li na. Tuaj saum no ntsia mus rau hauv mas pom ob peb tus neeg xwb na, rau qhov tias lawv nyob sab nrad tag lub tsev thaiv tag ces pom tsis zoo na. Yuav luag tau na. Tam sim no ces peb xaub tau lub tsev los mus rau hauv qhov tiaj na. Tab tom npaj yuav mus rub lub tod tab sis mas qhov chaw tsis tau tau kho zoo thiab ces ib me chim mam li xaub na. Es ua tsaug rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, vam tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.